Hoi un schön, dass du widder do satz zu Timberborn. Mir hören do weiter, wo mer gestern aufgehört haben. Entschuldigung, kann schun das Reden nimmer. Mir wollten jetzt mal ausprobieren, wie das jetzt is, wenn mer jetzt einfach sagen, mir däm auf 2 runnergehen. Was, mir däm jetzt mal do irgendwo. Bäm. Bäm. Do vielleicht sogar sagen, mir gehen mal noch eins, dass mer so haben. Un dann macht mer halt einfach do dann zu. Ja, dann kann mer do sagen, ja, do macht mer dies, do macht mer aa widder dies. Dann macht mer do zu, do zu. Do zu, do zu. Jetzt überleg ich grad. Do haben mer auf 0,5 runner, gell? Ah, do hab ich außen zu, interessant. Un ich dät einfach jetzt mal von der Seit diesmal sagen, jo, mir machen jetzt do, ah ja, stimmt. Fällt mir jetzt grad ein. Das is ja net mehr das, was zu is, sondern das is die nächste. Do is zu. Weil mer natürlich den Ding haben. Was sich einer wundert, das halt eigentlich auf 0,5. Ah ja, stimmt. Stimmt. Ich weiß wieder, was ich do gemacht hab. Do haben mer natürlich e bissel rumprobiert. Schon. Vor der Türe. Das natürlich do aa noch so mache. Un den wahrscheinlich aa so mache. Einfach, weil mer's kennen. Un dann mach ich do noch so e Schrägding, mehr oder weniger, dass er do wirklich do umelaufe muss. Un jetzt is die Frage. Die Frage, macht mer do unten so? Oder macht mer do einfach net so? Un ich glaub, dass ich do einfach dann uffloss, aber ich bau mer do zwoa Dinger einer. Un dann macht mer auf der anderen Seit aber dafür, dann macht mer aa schon mal den her. Den braucht mer do nochmal. Positiv is, dass mer echt genug Holz jetzt wieder haben. Dann macht mer do dafür zwoa Schleusen her. Punkt 1, mir kemmen do. Ich hoff, dass es, ich weiß, glaub ich gar net, ich glaub, dass es gar net geht, gell? Kann do, glaub ich, kein Weg drüber bauen. Ah, doch. Also, ja. Ich kann do en Weg drüber bauen. War jetzt mir grad gar nimmer so sicher, aber es geht. Ich kann do en Weg drüber bauen. Heißt, du, du, du. Komm do hi, komm do hi. Un dann komm ich aa do hi. Aber do is natürlich so, dass mer dann noch oben gingen. Oh, Entschuldigung. So, so. Dann macht mer do noch en Plattform-Ding drüber. Na, das wollt ich net, das wollt ich. So. Un dann haben mer nämlich do. Un dann haben mer do nämlich e ganzes Ding voll, wo mer nur Energieverwaltung mehr oder weniger mache könnte. Un dann dät ich aber aa sagen, mer macht das jetzt net so, sondern mer macht's aa so. Einmal ums Eck. Genau, dann do auf. Un dann kannst du immer noch sagen, so, jo, mir taugt das so, aber ich möcht do diesen Teil anders haben. Jetzt überleg ich grad, un dät ich vielleicht dann sogar sagen, dass mer do, wenn mer jetzt beim Fünfer, das war dann 3, 5, das war dann der Sechser, gell? Die Frage is halt immer, was funktioniert am besten? Ich hab do Gott sei Dank e Treppen gebaut, jetzt kennen die ja überall hi. Sie schaffen's bestimmt wieder, dass das alles do durcheinander bringen. Deswegen mache ich jetzt mal einen Weg da frei. Sonst wird es da wieder ein Chaos ohne Ende. Und das möcht natürlich keiner. Ah, da ist kein Weg drauf, deswegen machen sie da nicht weiter. Ich denk mir schon die ganze Zeit, warum deren die da nicht weiter? Stimmt ja. Stimmt ja. Jetzt können sie da nochmal hin, ne? Jo. Jetzt tragen sie das Zeug wieder hin. Perfekt. So. Was ist mit die Rockkolben-Cracker da schon wieder los? Haben die keine Energie, kein Holz? Wo ist euer Problem? Der hat keinen Arbeiter. Wieso haben die keinen Arbeiter? Hä? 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 Wo han eure Leit? Erklär mir das mal. Ihr wart doch mal mehr Leit. Echt. What's the food? Hey, die haben doch so viel Betten gehabt. Menschenskinder. Dann Plattform. Weg. Okay. Prio. Prio. Macht das mal, für was habt ihr so viel Holz da? Ah, Handgelenk. So. Oh, wann hab ich denn das denn freigeschalten? Das schaut ja weird aus, muss ich jetzt ehrlich sagen. Ich weiß zwar nicht, wann ich die Brücken freigeschalten hab. Kann ich mich jetzt nicht dran erinnern. Aber das schaut ja wirklich weird aus. Ich glaub, dass wir noch Sprengaktion heut haben, wenn es da so weitergeht. Wir haben auch 120 Lager, also. Na gut. Aber wenn ich das setzen muss, oder da umsetzen, muss ich sowieso warten, bis die wirklich da alles haben. Aber wenn die da fertig sind, dann die den Weg da schon mal abbauen. Weil dann können wir da die nächste Ebene dann demnächst machen. Es ist einfach immer wieder crazy da. 90 PS pro Kubikmeter Wasser pro Sekunde. Aber ich weiß halt nicht, wie man über 1,5 oder so drüber kommt. Das ist halt auch so was. Man kann natürlich jetzt sagen, so, jo, ich pump einfach das Wasser von unten wieder auf oder so. Aber es kostet alles Energie und die Frage ist, wie viel Energie kostet die, boah, wie viel kostet die Energie, die Pumpen? Kostet 700 PS. 90 pro Sekunde. Puh, kann das nicht mehr beurteilen. Kann das nicht mehr beurteilen, ob das gut oder schlecht ist. Oh ja, good place gerade. Oder löscht. So. Tada. Placed Dynamit, placed Dynamit, bitte, danke. Ja, ich glaub einfach, dass der Sinn dahinter, dass irgendwie dann sagst, ja, ich bau einen riesen Wassertank an sich und da pump ich dann mit der Pumpe eben raus. Aber vielleicht kann man inzwischen auch einstellen. Ich meine, ich spiel ja nicht auf dem Dreier-Patch, sondern auf dem Zweier. Vielleicht kann man inzwischen einstellen, wie das mit den Pumpen ist oder wie das Wasser wo genauer laufen soll oder du hast dann nimmer bloß 0,5, sondern auch 0,25 oder so. War natürlich cool, aber ich glaub, dass das sau viel Einstellzeug ist. Und halt auch irgendwie ein bissel blöd zum Einstellen ist. Oh, da schau her. Dann können wir da ja auch. Oh, nein. Problem ist, ich muss die ganze Zeit schauen, ob ich dann noch hinkomme. Da, da. Natürlich machen mer jetzt, wenn's geht, den ganzen Weg dann. Dass alles auf einmal weg is, dann haben mer eine Ebene oder so. Aber ich weiß jetzt auch grad nicht, ob das so intelligent dann is. Vor allem, wir haben jetzt eh gar keine Energie mehr. Das is schon mal sehr, also es is praktisch, weil dann haben mer kein Geschieß. Aber ich denk mir auch grad, das is echt grad gut, wie das da läuft. Vor allem, weil ich jetzt wieder das Wasser her da hab. Also letztes Mal. Oh, das is zu wenig. Müssen mer auf zwei gehen. Das is ja weird. Das läuft da wirklich komisch. Also in 80 PS, Alter. Das is ja, da läuft's ja langsamer aus wie Ding. Fließgeschwindigkeit 0,2. Also da unten müssen mer mal herstellen. 90. Ja, das kann sich fast schon hin, 0,2 Kubikmeter. 25 PS. Kann sich schon hingehen. Von der Geschwindigkeit. Weil irgendwie traurig. Vor allem, ich kann auch 100 herstellen, aber es wird deswegen nur halt immer 25 Schritt mehr. Ich glaub, dass wir einfach enger bauen müssen, dass die Fließgeschwindigkeit höher wird. Das is, glaub ich, der Knackpunkt. Wenn's da siehst, damit sind wir schon bei 50. Ja, jetzt hat er schon mal hier. Ah, okay, weil das da, ja, genau. Da fließt's um. Ja, ich sag einmal so, das sieht man am besten, wenn man da herschaut. Wenn ich's da davor herstellen tät, dann tät ich sehen, wie die Fließgeschwindigkeit richtig is. Und das is halt genau das, was wir dann machen. Schau ich mal kurz da vire. Da schaut's ganz okay aus. Weiß nicht, da braucht man gar kein Wasser, fällt mir grad auf. Da braucht man eigentlich nur Wasser, dass die Leute da trinken. Also, glaub ich, schlimmere Sachen da. Aber ich glaub, wir sprengen mal erst, wenn die Dürre vorbei is. Das is mir grad so gekommen, weil sonst is der Wasserstand komplett falsch wieder. Ey, genau jetzt. Was is jetzt für weg da? Jo. Landschaftsgestaltung. Weil wir bauen dann einfach da eine Treppe runter und dann haben wir das. Das hätt ich einfach von Haus aus machen sollen und da nicht lang rumscheißen sollen. Das da kann ich normal, aber weg da. Da soll ich normal hinkommen. Also wenn ich da nicht hinkomme, dann Prio, bitte, danke. Wenn wir dann gleich weitermachen, wenn die Dürre vorbei is. Aber die werden uns nur ein klein bisschen begleiten. Ah, da schau her, jetzt haben wir auf einmal 1200 wieder. Das is ja weird. Das is wirklich weird. Von einem auf den anderen Tag einfach. Interessant. Ich merk schon, es is einfach viel hilft viel. Is eigentlich wie bei Factorio. Einfach immer mehr bauen. Weil viel hilft viel. Is leider wieder so. Oh, das macht einfach 45. Das macht einfach schon das Doppelte von denen. Ja, das läuft wirklich gut sogar, gell? Ich glaub, da war's gar nicht so blöd. ma da sagen dazu, jo. Ich versteh net, warum das da alles owwerfließt. Das macht für mich einfach grad gar keinen Sinn, so. Bissel rumtesten, ne? Es is weird, wie sich das gar nimmer bewegt. Und alles da owwerfließt. Aber ich weiß net mehr genau, warum das so is. Das is schon, hey. Dann halt die Getriebesachen. Da muss halt überall noch Holz kommen, aber das hab ich deaktiviert ja grad. Das möchten se anscheinend aber net machen. Wart mal, kommen mir da net hin? Oh. Ah, ich komm da net hinter. Deswegen. Deswegen. Ich sag mal ganz ehrlich, lasst das. Jetzt auf dahinter zum gehen. Jetzt auf dahinter zum gehen. Bro, Alter. Ich versteh das oft net. Entweder baut sie's richtig oder er baut sie's net. Es kommen überall hin. Okay. Vor allem, das is jetzt ja kein normaler Fluss da. So wie es normal fließt. Also kein normaler Durchfluss. Noch net. Und das is ja einfach bloß, was ich abblas. So. Ey, das is schon viel Dynamit, ne? Da merkt man, da hab ich Dynamitzufuhr gehabt. Ja, da nix mehr passiert so. Ja, ich glaub, dass ich das nochmal abreißen muss. Das stört mich schon ein bissel. Pumpt sich wieder Wasser her. Sonst trenzen se wieder rum. Da is keine Energie da. Jetzt überleg ich grad, was is denn da mit dem Mehl? Ich kann ja kein Mehl machen, weil se keine Energie haben. Aha. That's the big problem. Deswegen. Da war ich dann schon wieder zum Sagen, jo. Jo. Also überall auf 0,5, gell? Genau. Da haben wir das so gemacht, okay. Da haben wir. Ey, warte, jetzt sollen wir da vielleicht nochmal. Und da dann einfach sagt so, jo, kommt da jetzt so ein Ding her und dann erst die Plattform drauf. Und dann kommt der Weg drauf. Kann man ja auch machen. Aber jetzt ist das Problem, dann kann man dahinter, davor noch hinbauen. Ist schon nicht so leicht. So weit alles fertig, wo ma hikommt. Annern Seiten. Macht's ma des moi, Burschen. Jetzt muss do weiter umlaufen. Aa wenn's net möcht. Also jetzt muss noch nirgends hielaufen, aber. Türe, sei vorbei. Do schau, do lauft's daher. Springt ma do hinten, kann ma noch aufspringen, dass ma sagt, do springt ma noch e größeres Loch eina. Dann kann ma do auf zwo obi gehen noch. Hat ma natürlich länger Wasser. Dann lauft's halt länger eini, wenn's wirklich laa is oder so. Schaut's eigentlich mit dem Wasserstand do aus? 039, ey. Crazy. Aber ich weiß ja net, warum die pumpen, Alter. Es is ein scheiß Tank, is fast komplett voll. Und vor allem, sie haben da so viele Tanks. Und ich denk so, yo, Alter, was is los mit euch? Aber jetzt haben wir dann endlich da dabei, dass wir wieder. So, jetzt, da schau her. Jetzt können wir da mal anfangen. Dass wir da alles aufbauen. Aufbauen, danke. Ich will mal kurz einen Schluck von meinem Spezi nehmen. So. Ich find's aber schön, wie sie alles vor herumbauen. Ich bin jetzt dann auch mal gespannt, wie's wird, wenn wir da mal wieder Wasserlauf richtig haben und den dann halt auch gescheit bauen können. Und nicht dann irgendwie so, wir müssen so. Und das war jetzt halt wirklich so eine Lösung, die wo sehr kompakt war. Das war ja sehr nice, weil wenn ich jetzt sag, ich bau das dann da an, dann kann ich da jedes Mal so machen. Beziehungsweise das war halt dann der Endpunkt, gell? Müsste ich da zwei daherbauen. Zwei. Ja, is halt noch so. Man kann da. Oh, na, kann man nicht. Man muss halt mal, ja, wenn das halt so eine Eckfunktion hätt, noch nebenbei noch. Weil das prinzipiell kannst das ja sogar als Eck an sich auch noch machen. Dass ich sag, jo, mach ma das bitte ans Eck so an. Aber wie gesagt, keine Ahnung, ob das noch kommt oder schon gekommen ist inzwischen. Zwei, ich bin schon auf zwei herunter. Das ist schon crazy, ne? Sagen wir so, wir können jetzt das da sprengen. Ja, ein bissel laggy, aber schaut euch das an. Jetzt haben wir dann eine komplette Ding mehr Platz an Wasser, Alter. Muss man vorstellen, wie viel Wasser das jetzt ist, was wir da speichern können. Das ist so brutal einfach. Weil wir können ja jetzt schon viel Wasser speichern. Aber was wir dann speichern können, das ist ja noch schlimmer. Schau dir das an. Jetzt. Merk schon. Weniger ist mehr. Aber das läuft auch noch nicht so ganz richtig. Ich weiß nicht, ob's an vorn liegt. Dass man sagt, jo, machen wir da mal den. Dass wir einfach nur einen hehren Durchlauf haben. Dät ich gern mal wissen, was so Durchschnittsleistung dann is immer. Des dät mich aa mal interessieren. Leider muss ich des do jetzt mal kurz abreißen und do Eck bauen und so. So, mir haben jetzt halt so gemacht und jetzt dät ich's gern mal andersrum ausprobieren. Ich sag, ich mach do auf 1. Ich mach do auf 0,5. Bis dann schneller ausläuft. Ich glaub nämlich schon, weil's dann an Durchfluss hat. Verwandte 800 PS im Netzwerk. Also Nachfrage. Nachfrage, ne? 800. 800 an Nachfrage, wenn des anschalt. Wenn Tag is, is die Nachfrage einfach abnormal, okay. Gut zu wissen. So, kommen mir do jetzt überall wieder hin? Okay. Oh. Frage is, wie kommen mir do gegen? Wahrscheinlich nie so weit. Na, bis do herkommen. Bis do herkommen, okay. Oh, das is so crazy, wie einfach des auf einmal auf Wassertank wird, mehr oder weniger. Richtig schöner Stausee, wie man's halt kennt von daheim. Ah, crazy. So, was haben wir jetzt die? Durchschnitt 50. Weil der Durchfluss so scheiße is. Die alle. Ja. Okay. Ah, jetzt lauft wieder nix mehr. Deswegen. Also ich glaub, dass die ultra extrem laufen können, wenn mir des da wieder wegtun und dann wieder den normalen Wasserfluss haben. Ja, ich weiß, es is voll Holzverschwendung da, aber ganz ehrlich, wenn ich was hab, das wo ums 10-fache besser is, dann hab ich doch lieber erstmal einen Scheiß gebaut und dann bau ich was Richtiges, weil ich das nämlich verbessert hab. Is doch viel geiler. Anscheinend so. Wie gesagt, das lauft ja jetzt immer noch nicht im richtigen Durchfluss. Es fangt jetzt ja dann erst auch wieder an, dass es gescheit lauft. Und das heißt natürlich, dass wir jetzt schauen, Dynamit 88, okay. Gehen wir da mal, ah, scheiße. Gehen wir da mal priorisieren. Oh, da schau her, da haben sie schon richtig placed. Hab ich gar nicht realisiert. Können wir da natürlich einen Weg wegmachen. Ich hätt ja noch gern so ein Tool, wo du nur Wege wegmachen kannst. Das tät ich sehr feiern. Weil, wenn du jetzt mal aus Versehen irgendwie auf Gebäude kommst, aber du möchtest halt einfach nur das wegmachen, Dann is halt mal das Gebäude aa weg, hat ma ja grad gsehn. Zum Beispiel, ich hab jetzt eigentlich nur die Oberschicht markiert ghat und es hat einfach alles weg da. War halt aa so was, was ich mal ausprobieren wollt. Schon länger. So, jetzt könne ma zum Beispiel dann nochmal austesten. Wenn ich da auf 1 geh. So. Aa nochmal auf 1 geh. Dann hamma nämlich auf der Höhe, auf dieser Wasserhöhe da. Ob das jetzt halt besser wird oder net. Energieversorgung, ah, okay. Sagen ma doch die halt. Die han halt schon, also ma muss schon sagen, die han schon, das is schon net schlecht, muss ma schon sagen. Aber ich find das halt sinnvoller, wenn's Wasser lauft, so. Weil auf den Wind kannst du dich halt aa net die ganze Zeit verlassen. Ja, also ich glaub, mir bauen einfach so e bissel batteriemäßig da. Weiß net, ob das jetzt da so der Burner is. Der jetzt einfach mal e bissel so mache. Weil ich glaub fast, dass, wenn das da gscheit laufen anfangt jetzt dann wieder. Jetzt kommt das Wasser wieder. Gehn ma da gleich mal auf 2,5 auf. Da 2,5 runner. Da 2,5 runner. Und da auf 0,5 runner. Ich glaub, dass das richtig gut wird da. Priorität hab ich da noch net. Das war so e Problem grad. Bitte einmal die da drüben machen. Zwei, drei, glaub ich noch. Perfekt. Perfekt. Dann lauft es jetzt wieder auf. Ja, wie gesagt, das müssen ma jetzt austesten. Wie viel Blöcke brauch ich? Fünfe. Fünf Blöcke brauchen ma. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Da, da, da. Dann da, da, da. So, so. Das is e Doppelding. Da tät ich dann gern wieder was anderes ausprobieren. Punkt 1, da tät ich schon mal gern so machen, dass es einfach aa komplett mal auf das. Ich glaub, dass das schon aa wieder viel ausmachen kann. Da könnte man dann irgendwann gefühlt mal mit, wie heißt's jetzt? Jetzt fällt's mir net ein. Oh, wie heißt's jetzt? Mit Erdblöcken. So, jetzt. Mit Erdblöcken voll machen. Da, da. Dann gehört da noch her, da noch her. Machen ma jetzt mal da wie unten. Interessiert mich jetzt einfach. Aa wenn's da e bissel anders is. Aber normalerweise sollt das genauso funktionieren. Oh lol. Ah, wart mal, tu das mal. Nehmen ma das mal. Das können ma da eh. Her da. Kommt da unser Ding her? Ja genau, aber ich hab dann die Kurven eingebaut. Genau. Landschaftsgestaltung. Un i dät sogar mal des ziemlich so lassen dann. Weiß net, dass ma da vielleicht sogar dann so macht irgendwie oder dann irgendwie so. Weiß net. Da drüben dät i aa so mache. Aa wenn i da vorher aufgesprengt hab, aber wie gesagt, des is immer so, i weiß noch net genau dann, wie i's bauen will. Un lieber hab i zu viel Platz als zu wenig Platz un ja. Alles immer e bissel anders bauen, dass ma immer Sachen ausprobieren kann. Meiner Meinung nach wichtig, weil desto mehr du ausprobierst, desto mehr kannst du dann aa meistens irgendwie erschließen aus die Sachen. Da gehört noch Plattform hin. Da gehört noch eine her. Dann braucht ma da e hohe Antriebswelle, die ma uns dann wiederum des da kenne ma weg da, des kenne ma weg da, des. Die wo uns dann wiederum da umleitet. Mit ner Kurve. Oder macht ma, wie hamma's jetzt da gemacht? Da gehn ma nach links, dann gehn ma da nach rechts, dann gehn ma nach oben, dann gehn ma, dü, dü, dü. Da kommt des. Dann kommt wieder Energie. Un da kommt eine Ding drauf. Also i dät, wenn i jetzt e ultra Ding wär, dät i höchstwahrscheinlich des net so mache, sondern i kann's ja so, i kann's sogar so mache, dass ma's immer wieder anschließen kann. I dät wahrscheinlich aa so bauen. Einfach nur, dass ma des Teil mehr oder weniger kopieren könnte un dann immer sagt, ah ja, des setz i da hin, des setz i da hin, des setz i da hin. Dass i dann da wieder da anfang, so anfang, so anfang. So dät i's wahrscheinlich bauen, wenn i's jetzt mehr optimiert haben möcht. Un wenn i's direkt hätt, un dann dät i da aa gleich sagen, jo, mach den so. Aber da des der letzte Ommer is, oder der erste Ommer is, dät i des aa net so bauen, sondern so, wie ma grad geschaut haben. Hohe Antriebswelle. Welle. Un dann wird des natürlich aa austauscht zum Dreier. Ey, es is schon crazy. I muss schon mal wieder sagen, i find des schon krass, wie des dann, wenn du einmal so e Baustell baust, so Blueprint-mäßig. Du, hey, da geht halt ganz schön was auf einmal. Ja, stimmt. Des gehört halt noch aufbaut. Right? Möcht des vielleicht irgendjemand mache, oder lass ma des jetzt einfach? Hallo? Ernsthaft? Jetzt schon wieder nur die da hinten sitzen? Ernsthaft? Is der out of range? Na, is er net. Leit. Ey, des is, was mich stört dann. So, des is angefangen. Aber anstatt dass einer hiegeht un des schnell aufbaut, juckt keinen. So. Jetzt geht's aber, dass des Wasser kommt. Ey, Leute. Ihr seid's ma schon so, ey. Un sperrt euch dann wieder ei auf der anderen Seit von der Baustell. Ja, also i seh grad, die Folge wird schon wieder ultra ellenlang. Wie des funktioniert un ob's funktioniert, so wie i's mir denk, sehn ma dann nächste Folge. Also, habed die Ehre, bis morgen. Ciao, ciao.